Alin biin-feton sira. Ita hakbesik daudaun ba Tríduum Páskua ninian. Kinta-feira Santa, Sesta-feira Santa. Kinta-feira Santa, Jesus fó mai ita Eukaristia. Nia husik hela ezemplu ida servisu. Halo an nu'udar atan atu serví. Iha To'os Oliveira, Jesus esperiénsia mate. Nia rasik ta'uk tebes. Tanba nia tenke hasoru terus hotu ne'ebé sei mai iha oin. No maski nune'e, nia la lakon konfiansa iha Maromak. Iha Domingu Resurreisaun, nia moris hi'as fali, no mosu ba eskolante sira. Dame hela ho imi. Maun-alin biin-feton sira. Ida ne'ebé iha nia sentidu kle'an. Iha liu fali buat ne'ebé ita haree. Ida-ne'e kona-ba ita ema nia drama. Iha tinan tolu liubá, mundu silénsiu ho COVID-19. No esperiénsia ida ne'ebé ita hotu lakohi atu repete tan. Wainhira movimentu hahú atu la'o di'ak uitoan, ho drama povu Ukraina nian ne'ebé dada tinan ida resin ona, kontinua hanaruk povu ida-ne'ebá nia terus. No ita la hatene sei to'o bainhira. Situasaun ne'e lori ekonomia mundu sente no afeta ita-nia moris sosiál, ekonomia no polítika rai-laran. Tanba ita mós depende ba nasaun sira seluk. Realidade moris ne'ebé loron ba loron la'ós fasil, halo ema barak preokupa ho loron aban nian. Buka moris ne'ebé di'ak mak obriga timoroan foin-sa'e barak tenke husik hela família no rain. Haforsa no hadi'a liután povu nia moris mak liuhusi eleisaun parlamentár. Povu sei fó fiar ba partidu polítiku sira ne'ebé iha duni kapasidade no autoridade atu jere rai ne'e nia rikusoin ba povu ne'e ninia di'ak. Sasin loroloron, dala barak ita kontente, dala barak mós ita dada iis. Ida-ne'e la'ós de'it dezafiu, maibé oportunidade ida mai ita atu hakat ba oin, neineik, beibeik, maibé metin no loloos.